Alladhina, ke ga ni mumini ŋa na i kalla, o giri kafirin kallun ko. Kafirin ŋa na i kalla, i gari yo kinin toro, i na dumaga yan kandiniya. I na to kumi hari bane golli ŋa, malaka ro ta gare garo. Xa yere, a fa sebena aljanna lommu ya kam. Alladhina, yammu kubeniya, tatawaffahumul malaikatu, malaika nu ŋa na yonkini lagana, tayyibina, i sennu ŋeni, baka fila kapeno kafira ŋa. Yaquluna, i watini danga kalle bire ŋa, salamun alaykum. Mumini su te kalla ŋa na i kalla, malaika ne ŋa tan ko i fina te jo fina. Ar kende bere Allah fare ŋa sallallahu alayhi wasallam. Anzarailu, a de bano ta ti fare ŋa ti salamu alaykum. Bito 11 ga watten no. Watten koto, magarini, ar misiren callengara. Silamini ŋa wunu, na abi Ali xiri, ado Fatimatu. Dida daga Abubakar, dida daga misiren ŋa nan taxun tan calle. Ken pala ma ko sanin siya melo. Faren pati tenenŋa yele firni ma Araban kota je. Tuwano de ke gonanti Araba noron tege. An ga na fati ga nan pirindi Araba ŋuron kota. Allah wantangane ŋa kate. Ige i ga ti Laylatul Qadr hadisu ni na cefa kama moxo siri, ado juman kallen ŋa te ba. Annabi, Anzarailu ga ri ni kate, a ga ti, "Salamu alaikum." A ti, a ke wutu na ti Anzarailu ga Fatimatu kente. Bawo ni serente malaika ne sawratu, annabi ken ŋa tu. A ti Fatimatu, a ti, "Ko ni folla ka ke?" A ti, "Ku ni na ne wande." A ti, "Ha?" A ti, "Yo." A ti, "Folla ka ke ŋa." A giri, a da Allah faren kuni. Faren de jaabi. A ti Allah tinnan kuni moxo siri. Ari malaika nuncu, i su fa teren kene lenki de, kamuncu de beri. Xa tinna linna kuma na gellanga na dunge lenki. Na ɲonki laga. An ga me dunge ga, na yillin palle xati. Mahamudu Tanzarailu sallallahu alaihi wasallam. A ti, mbire lenki wo, mbire xumbene wo. A ti, nkalla, a ti, bi rafiqil a'la. Ni mula lenki nda Allah kallante nange malle ma. Ante balla ga Allah ga da wuyin ke banno ɲa xa. Fatimatu ga siga ti Fatimatu a tange ketuba. A ti ay. A ti man bil babi ya Fatima, a ti nta tu. A tanga nte tu mufarriqul jama'ati. Kan pakka ŋa na yi sere be ga su bogono bakka me na ya baniya. Ke ɲa fongu me fagere xay. Wa mutayyimul banina wal banati. Leɲugunde leɲaxaru ni yari timunŋa. Ke ya ne be naxati. I ne ke ya xili xalati, ke ya toxo ni hadimu zikrul lazati. An daga me be indan daga ŋa ale kutu. Fatima toxo sonko. Makalle a da annabi ga me kuyini. A tande Jibrilu toxo mina ti maxa laqi fo Jibrilu na liya. A ti Jibrilu a ti wo. An ga tere ke be tamu cita, Jibrilu de Minkayilu iri. Bane ŋa taxunu dellunŋa, bane ŋa taxunu gona Jibrilu no. Jibrilu yan xa ti Allah ti ŋa na ri nan kuni. A ti wo, a ti xa da Allah kuni. A ti kembe a ti Anzarailu ŋa ti golle ŋa a joppa. Fatima ti no. Fare ŋa kalle gere joppa. Nawta sero ŋa danalli. A ga na kiɲene xurungo sudo tani sunga a sefeniya. Magi toxo futini. Tege ke futiniya. Nugunde kenan puti. Nan noro. Tibe buga annabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam. I tanga na duna miskin cugumante tintere. A ga fatini kota ke. Kembere annabi kalle ge jofe xurungo ŋa. A ti adrati inna lil mawti la sakarati. A ti xote kalle koy. Magarini, magarini. Kalle a ga jofe de gijime no ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Malaika no de bari. Yonki ŋa kiɲa annabi gijime ŋa. Fatimatu ya ringa yi. En paba ŋa xote lenki koy. Ke xote min tan kamane ki koy. En paba ne kam moy. A na kitte ke ro ji ke no kundu. A na fabe ke gengana a na susa. Waxati na ga na xoto fare ɲime maxa ɲime ga na jowani kitte ke ro ji ke no ŋa na giya ke susa. Tini ma ga jeberni, sumo kunan kawa, tege kenan puti. Xasari ke ga na fare ŋa fatina ti, xa ga na sere sura ga na i kalla, kalle ga na xoto ma sume ŋa toxo kawana, tege ŋa futini, a ga jeberni, a ga tampini, a ti mumini na ta, a ri tampe xempeno. A ta ri tampe xempeno. Annabi ɲimme ne ken ko sallallahu alaihi wasallam. Yonki ŋa kiɲe yere. A ti Jibrilu do Minkayila, Anzarailu ŋa ti, xa mexi yonki laga. A ti kalle toxinde kuna ba ti yogo. A ti ŋe murunu xa maxa. Ɲi motonu kubeni gin palle. Allah kallan ki ŋa xana ŋinniya i ga na i kalla. Ibn Abbas a ti ke di torontu ke annabi ya annabi toron sallallahu alaihi wasallam. A ti ga na tini ga na kalle ke yonki ga kine ya ga bakka da me. Ummati, ummati, ummati. Allah ɲi motonu, Allah ɲi motonu, Allah ɲi motonu. A ga hinnu ni, telma gari kalle toxo ŋere moxo be. Ke ɲa ni yonki mbakke ɲa xoto fofo su duna hari mare me maxa. Fo ke ɲa na coro maxa. O yonki ke ga na boga ge suro ta. Hari ga man pirindi xa wuri ke noxo, an ga daga noxo su wa, an ga ŋa jannan kita. Xa yonki ke ga ma bogu. Bawoni ke yonki fay fete ŋa nda doma, an ga na saka kota ga bakka ŋa. Modi ken kote nde. Hari fo ŋa na koy tege ŋa ga na tan na bege. Aw ka tempe. Ha, yonki ke be ga gan pete ke noxo ŋa kata. Batara po fele. Har na no no danga. Ken bire annabi ɲimmen xallo xoto moxo be surtout kuwa. Yo, awa, an ŋa tu somonto gone xa, an ŋa tu hadamarenme. An ga yugo walla ga na kalla, kalla ŋa xotonu. O ku tuwan be na ko sema ti, he? Non, xa ku met karsa ni islami ŋa. Caga kalla tampi me a lew. Amma wari, he. Til, an na wari. An na ga muminin ke fo an tampi kalle ye. O ku tuwan be ni, o garan be ni, o na ko sigaro kalle do nanti, a ga kalla xoto de. Bito 10 ya ne, bito 5 ya ne, a bito 3 ke tu ya kalle ya. Xa ku tu da Allah fa muni ke tumani ni kalle ya. Kalle na suwa. Waj'alil mawta rahatan lana. An na kalle ɲa o da ŋa tumeya, o ga tampini ke ŋa o nta ga tampina falle kati. Ken bire kalla ŋo tende kiya. Ken na ti, i na ti yaquluna, malaika nu ŋa tini salamun alaykum. Kise ŋa xa kamma. I na muminin ku i na nte jofena ŋa fena. I na n ku i na. I na n kuni. Ken bire i na tini xara ŋa laxara ko daŋa xadi. Udkhulul jannata. Xa ro arjanna bima kuntum ta'maluna. Habe golle be be. Xa ro arjanna. Arma i na ke. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. هل ينظرون. Wallahi Muhammadu, Makkankon kafirin ŋa i nte fofo su duku. إلا أن تأتيهم الملائكة. Ga nta malaikanu na li katiya, ni yonkinin laga. أو يأتي أمر ربك. Walla nke Alla ɲamire xanne la li katiya. Yangan xate ŋa, ken ŋa ni jaru ŋa, walla lexemanca ko daga ŋa su kapame. كذلك, kite ŋa kunu ŋa كما فعل هؤلاء. Ku soro gere kebe be ŋa Muhammadu. فعل الذين من قبلهم. Yommun xare kemme be Makkankore yen kane. I di xey farun gara ni ndi halaki. I ga nan xa gara ni Muhammadu. Amma ga diga ŋa. I toxonu ŋa. وما ظلمهم الله. Nke Alla mi toro ti halaki yere, na to yeme junubu de berde. ولكن, a me soro mene كانوا أنفسهم يظلمون. I me yonkinin toronu ti kute no digan xoro koŋe ŋa. I na to kunu ke, kunu ke ay. Alla xa na xa taga. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فأصابهم السيئات. A ti fo bire li kendi kitandi. ما عملوا. I ga ra kebe goɲan ke Alla ri tuga. وحاق بهم. Fo ɲan xati yadini ما كانوا به يستهزئون. I ga in tolta mun kebe ti yan xati ŋa Alla banu sona yan xandi. He, nke Alla de yan xandi kamma. I da fo nke gor kebe ga yan xi kamma. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. Ken bire ke aye kundu, Makka kafir ni, a do falle kafir ni, a do duna su se su ni kafir ni ga ke munu be bata, i ya diga me fayki. I ti silamini ndanga, kada du tumandi, Muhammadu a ra nke ɲimme. Xa ma to ko kumunu bata a do fabare do kuwa mene, Alla yimme an dunge mene. Awa jidan xani xa mene, o kudanga kafira ŋa xa mene. هذا زيادة قول المشركين، إن قول المشركين هذا زيادة منهم في الكفر. Dine kiyako. لأنهم